Ali moo bee denkeŋ suuɲaa bula. Moo kiliŋ taa niŋ i ye a suuɲaa, i si taa noo a kaŋ ne ka a ye ŋa i la feŋo taa, yamfa n ma. A warata ɲaa wo ɲaa, a be yamfa la i ma le. Bari bankoo bee la feŋo, tundoo bee la feŋo, niŋ ite wo suuɲaa, ite be futa noo la ɲiŋ moo bee ma le, ŋa i la feŋo suuɲaa, yamfa n ma. Jumaa le ka a ke? Niŋ i ye bankoo la feŋo suuɲaa, hani meŋ be konoo kono, a maŋ wuluu jee, a maŋ wuluu foloo, i ye a taa le suuɲaa. Ite be a taa la luŋ meŋ, musu wo musu ye konoo taa, a sabatita ko konoo le be a la, i ye a la feŋolu suuɲaa, kabiriŋ i ye a taa wo luŋ. I ye a bee la feŋolu suuɲaa. Ite be wo bee sayindi la le. Laakira le be duu la, ali niŋ ali la ɲiŋ Pajeroolu niŋ ali la ɲiŋ Bensoolu bee, we will be arrest you yawmal qiyamah. Ali kana suuɲaaroo bula, i ye a moyi. Suuɲaaroo ka moo le halaki. Kiilaa ko, Ala ko a maŋ moo je, a te moo loŋ na, miŋ ye a loŋ ko a ye juloo le suuɲaa, waranto a maarii ye kiloo le suuɲaa. Juloo. Julu suuɲaa, hani julu suuɲaa, i ye a loŋ juloo maŋ kumaayaa. Siisee kili kiliŋ suuɲaa la, Ala maŋ lafi wo faŋo la, soko meŋ ka bankoo naafuloo bee détourner. I ye ali daalu kasoo be spécial, nte be n daa bondi jaŋ, kaatu ŋa a loŋ ne bii niŋ n bota jaŋ, sinindi ali be a moyi la i ye ali la imam faa de, bari nte wo laakira, bii n na paree doo mu ɲiŋ ne ti. Niŋ ali ye a loŋ le n faa. Ali ye moo la bankoo feŋo bee suuɲaa. Ali daalu be jaariŋ, niŋ ali funtita radio to, ali funtita télé to, ali ye kayitoolu safee, i buka a loŋ muŋ ne fimmaa niŋ koyimmaa ti. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa raqibu alayna. Wala te.